Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer Liewensmëttel. Dat ass en Exercice vum Anne-Michèle. Villmools Merci Anne-Michèle fir deng Hëllef. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei hutt der Text an e puer Billercher. An da musse mer déi, mussen, solle mer déi kombinéieren. Gesitt der den Text? Jo. Ok, da liesen ech Iech en eng Kéier vir. De Räis, d'Kamellen, d'Gebeess, d'Nuddelen, de Schokola, den Zocker, den Olivenueleg, den Hunneg, d'Eeër, d'Kichelcher. An hei mat deem Artikel de, de, den, d', deen héiert ee bal net bei am Pluriel an am Weiblechen, d'Kamellen. Mee dat ass net de Kamellen, dat ass wéi wann et an engem Wuert wier, d'Kamellen. Maja, a wat fir e Bild passt da bei d'Kamellen? Dat ass hei uewen. Voilà, fort. De Räis, jo, huet der et fonnt? Ass einfach. Ech géing soen, dat do wier de Räis. Sou. Den Zocker. Ja, dat ass och einfach. Hei ass den Zocker. D'Gebeess. Wou ass d'Gebeess? Ech géing soen, dat wier hei. Dat sinn e puer Glieser. D'Gebeess. Voilà. An nach de Schokola. A wat ass dat doten? Ah, Kichelcher kennt der vläicht. E Kichelchen ass de Singulier, Kichelcher, dat si vill Kichelcher. Der kennt vläit d'Gromperekichelcher, déi Biscuit-Kichelcher. An hei, dat ass den Hunneg. Okay. An elo hu mer nach 3 Fotoen an 3 Këschte mat Text. Bon, dat do, dat sinn d'Nuddelen. An dat do, dat sinn d'Eeër. An dat do, dat ass den Olivenueleg. Géing ech emol sou soen. Da kucke mer eis dat mol och un, ob dat klappt. Zack, Deeër, 3, 6 Stéck, eng hallef Dosen an eng Fläsch Olivenueleg. Hei si 4 Fläschen an dat ass e Stopp fir uewen op d'Fläsch, fir d'Fläsch zouzemaachen. An hei steet och nach Olive Oil, also dat ass awer wierklech lo net schwéier. Den Olivenueleg. Sou. Bravo, alles richteg an dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.